Chin konak sin le thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni October ni 18 2025 Zarhte ni zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan mi pawl tla cu Tidim le Kali fehnak lamzin a remcang thlang. Kali le Khampat lamzin an phit. Wual le peng ralhrang in mipi sawm tlun an kai. PDF in ralhrang 12 an themfai. Europe in ralkhamnak dotli an sak tum ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai sak ding kan lo sawm. Tidim le Kali fehnak lamzin a remcang thlang. Fur sungah Tidim le Kali fehnak lamzin a siat tuk ruangah Kali le Tidim fehnak lamzinpi cu hel in Khaikham, Pingpi, Tuisau, Suzan lamzin pawl cu September thla cem ihsin thawk hmun tinkim kom khomi pawl kom le private pawl i hohanak in leicim siatmi pawl kan rem ruangah lamzin cimmi le lamzin siatmi pawl a mal vivo thlang. Khualtlawn khal olsam in a remcang zet thlang tiah lamzin rem hnaṭuantu sung i hotu pakhat cun a sim. Lamzin rem hnaṭuan hotu pakhat cun lamzin pawl hi nailawm phahmi a si lo, leilung menmen a si tikah ruah a sur ahcun lamzin a siat ol zet. A liamcia September thla ihsin hmun tinkim kom khomi pawl kom pawl i hohanak in bawmhnak tangka kan dir i JCB thawn lamzin siatmi pawl kan rem. A pe paromi pawl in bawmhnak tangka in pe. Mawṭaw mawngtu pawl kha kan biakhiah bek rori in lamzin rem man hrangah tin tangka in pe. Ruah a sur cun lamzin a siat ringring. Tuisun ni tiang lamzin rem kan ṭheh ngai hrih lo. Asinain a hlan nakin khualtlawn suhso a nuam zet thlang. Lamzin siat kan rem i a tam sawn tikah khualtlawngtu pawl khan zalen deuh in an feh sukso thei. Lamzin remnak JCB cu nai pakhat ah Kawlram tangka tinghnih in kan sang. Lamzin remnak hrang bawmhnak tangka kan ngahmi le lamzin remnak kan hmanmi tangka cu a silh kho thei hrih lo. Bawmhnak tangka kan ngahmi nakin lamzin remnak i kan cemmi tangka a tam sawn lai. Tuisun ni tiang ahcun thil phur mawṭaw tum pawl feh a ngah hrih lo. An hlan i nikhat sung khualtlawng mawṭaw pawl i an fehnak cu tu ahcun Kali in Tidim cu nai pali sungah an thleng thei zo. An hlan i zan khat riak i fehnak Kali le Rih khualtlawngtu mawṭaw pawl khal nikhat ah an thleng thei hluah lo thlang. Acozah budget an ngah lo maw si tiin suttu khal an um. Pehtlaihnak lamzin a siat ruangah thil man ziangkim a kai thlu. Damlo caan le poihruak neih caan khal ah kan biakhiahmi caan ah kan thleng thei lo. Khualtlawngtu pawl khal lamzin ah harsatnak an tong i an hran tang. Acozah hin ihsin budget kan ngah siseh la tu hnak i ṭhason in lamzin siatmi pawl kan remh thluh ding. Poihruak thil thu ah hi lamzin a zawhtu mipi pawl in kanmah rori in kan tuah lo ahcun timi thinlung putnak nei in a remcang thei bik ning in kan zaten komkhawm in lamzin siatmi pawl kan remmi a si. Thawng hi luang ah kum May ni 19 zing lam ihsin ralhrang council pawl cu Kaikham khuapi sin Chin ramkulh pan in ralhmai a hung sial. Cui hnu ah Kali le Taingen lamzin pawl an phih thluh ruangah Kali khuapi sin Tidim le Rih fehtu ding khualtlawng mawṭaw pawl cu Kaikham, Pingpi, Tuisau, Sauzang lamzin pawl hmang in an feh i thilphur mawṭaw tum pawl cu Kali, Uibula le Var lamzin zong in an feh. Cutin an feh duhnak hmun le khua pawl ah an feh tiah lamzin rem hnaṭuantu sung i hotu pakhat cun a sim. Kali le Khampat lamzin an phit. Operation le ralthu ruangah Sakai ramṭhen Kali le Khampat pehtlaihnak lamzinpi cu caan karlak sung an phit hrih tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Hmunram ummi pakhat cun October ni 16 sun ah ralhrang council pawl cu Kali khuapi saklam Kali le Khampat lamzin ah ralthuam meithal le cerek ralhrang thazaang an behtawk ruangah le dothlennak sualtu ṭangrual mipi ralkap le ralhrang karlak i dohawknak a suah thei ringring ruangah tuvek in pehtlaihnak lamzin pawl caan karlak sung an phihmi a si. Ralhrang pawl cun Kali le Khampat lamzin cu a lemsilawknak an tuah hlan ah lamzin control thlu an tum. Tufang ah ralhrang pawl cu Kali khuapi sung in an suak zau i peng 56 hrawng ah an um lai. Yamyo Aung khua an naih rih lo zo. Cui lamzin kiangah ziang tik lai caan khal i dohawknak a suah thei ringring ruangah caan karlak sung lamzin an phit hrih. Zoviak pawl kong pawl in hi pehtlaihnak lamzin an phit timi cu a cakcin kan thei lo. Lamzin an phih lo hmanh ah hmunram um mipi siseh, khualtlawngtu pawl cun hi lamzin kan zawh ngam nawn lo. Kali kiangkap lam ahcun meithal puak on theih ding a um phahphah tiah hmunram ummi pakhat cun Zalen ah a sim. Sakai ramṭhen Kali khuapi sungah ralhrang pawl cu October ni 16 sun ah ralhrang vanzam thawn an hung phur i ralhrang thazaang tam an bet taw tiah Kali khuapi sung mipi pawl cun an sim. Sakai ramṭhen Kali khuapi sung i ralhrang cangvai dan thlingthlatu pawl an sim dang bek a si le thuneihnak latu ralhrang council pawl cu Kali khuapi vanzam ṭumnak ah Y8 thil phurnak vanzam thawn ṭum li, ATR 72 vanzam thawn ṭum khat tiin ralhrang thazaang mipum tamzat an hum phur. Vanzam thawn ralhrang an hum phurhmi hi thazaang mipum 100 tlun an si. Ralhrang pawl cun December thla sungah Kali sin Tamu tiang hmunram lak thluh sal an tum. Kan sunzomi khuapi, khuate le kem zaten kan rat thluh ding. Nasa sawn in dohawknak kan fehpi ding tiah an aupi. Cumi ruangah tuvekin ralhrang thazaang a hun kuat ciamconak a si thei. Kan dung naite khal ah ralhrang thazaang tamzat an hun kuat zau. Tui thuhla kan theih dan vek a si le Kali khuapi in saklam hmunram pawl ah nasa takin ralhmai an sial tum, dabawknak an fehpi tum tiah kan thei. Hmun dangdang ihsin vanzam thawn Kali khuapi sung i ralhrang an hon phurhmi pawl cu ralhrang mawṭaw 11 thawn Kali khuapi sin saklam hmunram pan in an feh tiah khuasung mipi pawl khal in an sim. Kali khuapi saklam ah ralhrang thazaang pum tam zet thawn hmunram lor in ralhrang pawl ralhmai an sial ding timi thuhla a suah ruangah Kali le Khampat lamzin tluan i um mipi pawl cu hmunram um mipi ralkap pawl in an hlan i simbeunak hawl dingah le mai himnak ruat in a him ding ti an zumnak hmun pawl ah raltlan dingin theihternak an nei zo tiah kan thei. Tuvekin ralhrang pawl Kali khuapi lam ah thazaang pum tam zet thawn hmunram lor in ralhmai an sialmi hi Kali peng saklam Tamu telin Kali, Kankaw lamzin pawl an control thluh tum tlun ah nasa zetin davawknak an fehpi thei ruangah hmunram um mipi pawl dinhmun in a hlan i simbeunak hawl in raltlan cia ding i an theihternak a si tiah Sagaing ramṭhen Kali khuapi sung i ralhrang cangvai dan thlingthlatu pawl cun an sim. Wallet peng ah ralhrang in mipi 50 tlun an kai. Sagaing ramṭhen Suibu district, Wallet peng sung i khuate pawl cu ralhrang pawl in an luhcilh i tualsung mipi umnak inn a rukang tlun ah mipi minung 50 tlun pawl cu ralphaw an kai tiin hmunram um thuthang cun October ni 18 sun ah an sim. Hmunram um thuthang pawl in an sim dan vek a si le Wallet peng nisuahnak lam Singmaka khuai ṭam hmun khuar ralhrang thazaang mipum 100 tlun pawl cun khuasung mipi pawl cu ralphaw an kai i Inndawng khua lam ah hmunram an nor peh vivo. Mataya i Wallet peng Singmaka khua i thlang ralhrang pawl cun tualsung mipi minung 50 tlun an kai i Inndawng khua lam ah an fehpi. Hi hmunram nor ralhrang pawl ruangah Singmaka le a kiangkap i mipi pawl cu beunak hawl ral an tlan thlu. Ralhrang pawl cu Wallet peng sung i khuate tinkim ah ralhmai sial in khuasung mipi pawl an kai vivo tlun ah raldohnak vanzam thawmbom an thlak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma ngahtu khal an um. Tufang Wallet peng sungah dothlennak sualtu le ralhrang karlak i dohawknak a suah vekin dohawknak hmunram ah ralhrang thazaang bet dingin Suibu lam ihsin ralhmai hmun hnih, Wallet peng nisuahnak lam ihsin ralhmai hmun khat le Sakai peng Satawng khuapi lam ihsin ralhmai hmun khat in ralhrang pawl an pok suak zau. Wallet peng sung i hmunram nawrtu pawl hi Suibu le Satawng lam ihsin a suaktu pawl an si tiah kan thei. Singmaka lam khal ah hmunram nor in ralhmai sialtu pawl an um. Kaikhi tongtu a tam sawn pawl hi beunak hawl in raltan lotu pawl an si tiah kan thei. Hi hmunram nor ralhrang pawl cun inn kai lo ti ruahnak neitu pawl khal ralhrang pawl in an kai vivo. Ralhrang pawl cun October ni 13 sun ihsin October ni 15 sun tiang Yuataci le Tamanta khua ah raldohnak vanzam thawm an thlak ruangah minung pahnih thi in minung pali pawl in biasa zetin hriamhma an ngah tlun ah tualsung mipi umnak inn siatmi khal a um. Tufang ah ralhrang pawl cu thazaang mipum tam zet thawn hmunram nor in ralhma an sial ruangah Wallet peng le suanak lam i Indawng, Mi Yuatawng, Yuatit, Yuatang, Kamphiu, Ngaye, Mindung le khua le Wallet peng nitlaknak lam Yuataci le a kiangkap i tualsung mipi minung thawngtlun pawl cu beunak hawl in ral an tlan. Cui raltlantu pawl cun tufang ah ei in, sivai le inntlun kulh bawmhnak an ṭul zet tiah hmunram um thuthang cun an sim. PDF in ralhrang 12 an thenfai. Makui ramṭhen Minhlah peng sungah ralhrang thazaang kum 60 hrawng hmunram nor ralhrang le dothlennak sualtu mipi ralkap karlak ah nasa zetin dohawknak a suak i ṭangrual mipi ralkap pawl in ralhrang minung 12 an thenfai tlun ah ralhrang lam hriamhma ah minung tamzat an um thu People Defence Force PDF Minbu District Number 2 Battalion i Saya Cawng cun a sim. Dothlennak sualtu sungin ṭuanvo neitu Saya Cawng cun October ni 16 zanlam nai 3 le minute 30 hrawng ah Malun Kapa sai ralhrang pawl ṭamhmun thleng dingin timhtuahnak an neih lai ah hmunram nor dingin suaktu ralhrang thazaang mipum 60 hrawng cu motor pahnih Minhlah peng Leppan Takha khuai Tayat vengkom Tlawng inn kiang ah Deputy Commander Battalion Watan Hauha nakin dothlennak sualtu mipi ralkap pawl in kan rak do. Cui ralhrang dohawknak kan fehpimi ah ralhrang minung 12 kan thenfai thei tlun ah ralhrang minung 16 pawl in thidok nungan in hriamhma an ngah i ralhrang motor pahnih khal kan siatsuahsak ngah. Atuni ralhrang dohawknak kan fehpimi ah Deputy Company Commander Watan cu hriamhma a ngai a tlansuah thei lo ruangah a kut hnuai ralkap pawl cu dungsip thlu dingin thu a pe. Hriamhma biaseng ah Deputy Company Commander Watan cu ralhrang kaihkhih ding duh lo ah kutvor bom thawn amah tein a nunnak a la aw. Deputy Company Commander Watan cu kutvor bom thawn amah tein a nunnak a la aw. A thih hlan ah ralthuam meithal, Cerek le thil dangdang pawl cu a kuthnuai ralkap pawl hnenah a pe i palpua bom a pum i a nenh hnu ah cutin mahte miphun hrangah a nunnak a pe. Hi thu ralhrang thuthang lawpi pawl cun min hna dabawknak ah PDF pakhat cu ralhrang pawl i kahmi RPG ruangah a thi tiin thuthang dik lo an thehdarh. Hi thu cu a dik lo rorimi a si tiah People Defense Force, PDF, Minbu District, Number 2 Battalion i saya Cawng cun a chim. European ralkhamnak dot li an sak tum. A liamcia kan dung zarh ihsin European ram sungah drone tamzet thlah in ṭihter awknak ruangah leitlun ralpi a veihnihnak a fehpi tumtu Russia ralak ihsin kilhimnak a um theinak dingah NATO le European ram pawl cun leitlun ralpi a suak thei dinhmun 2030 hlan ah hnget kho zetin ralkhamnak dot li an sak tum thu European lam cun thusuah an tuah. European Commission Chairman Van der Leyen cun ralkhamnak cangdawh dolh li i kan sak tummi ah ramsung mipi pawl an him theinak ding, tlunlam ralkhamnak ihsin kan kilhim awk theinak dingah le John Thawng bomb tlaknak sungin kan kilhim awk theinak dingah Russia thawn ramri a pehtlai awmi nisuahnak lam ah ral kilvengtu ding pawl kan tuah thluh ding. Ziangkim kilhimnak kan tuah thluh ding. Ralthuam le bomb pawl kham theitu san a mammi thilri pawl kan hmang ding. Hi ralkhamnak kan sak tungmi cun Europe ram sung i lut dingmi bomb hmuahhmuah a kham thei ding, drone bomb a kham thei ding, rocket pawl an kahmi a kham thei ding, tlunlam ihsin an thlakmi hmuahhmuah kham thluh thei ding in kan sak ding. Special project hi Europe ram sung i kilhimnak um theinak dingah le mipi pawl in kilhimnak an ngah theinak ding hrang tumtahnak thawn kan tuah tummi a si. NATO nih suanak lam Russia thawn ramri a dai umi ram pawl a simi Baltic ram telin Poland, Romania, Bulgaria le Ukraine ramri tluan ah ṭawn kham theinak Netabik Eastern Flag Watch ti i kawhmi nisuahnak lam i ral kilvennak hrangah leilam le tlunlam ral ihsin kan him theinak ding mipi zawnruahnak in kan tuah tummi ralkhamnak hrekkhat cu a si lo bik in 2028 kum ah a ṭhehsuah kan tum. Kan tumtahmi pawl kan ṭhehsuak thei a si le Russia ram ihsin an kahmi ralthuam pawl cu Europe ram sung i a thlen hlan ah van boruak ah kan kap thlaman ringring ding. Kilhimnak hrang kan remhmi ralthuam pawl cun drone lawng si loin raldonak vanzam thawn bomb thlakmi san a mammi rocket pawl kan siahsuah thluh thei ding. Hi ralkhamnak hrang i a ṭulmi tangka budget ziang tuk a cem ding timi cu chimfiang a thei hrih lo tiah European Commission Chairman Van der Leyen cun a chim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate par ah kan lungawi.